Nah, kito selamoan muter duit logam ini. Siapo yang paling lamo muternyo, dio yang menang. Jingok, eh. Muter cak ini. Oh, Pel, kito beradu. Payo. Siap, eh? Ayo, hitung sampai tigo, kito mulai, eh. Satu, dua, tiga. Oh, kalah. Ah, yang ngajari malah yang kalah. Ai, menang lah ini. Di, belum tentu. Yeay, aku menang. Yeay, aku menang. Yeay, aku menang. Main duit logam cak itu bae. Ado caro main duit logam yang lebih seru. Caro mainnyo cak mano? Balap duit logam. Cak ini nah, eh. Nah, eh, kamu peci duit ini sampe ke garis finish itu, siapo yang nyampe duluan, dio yang menang. Cak ini nah. Berani dak kamu? Mudah nian. Nak ikut dak? Ayolah. Kali ini aku dak bakal kalah. Siap, eh? Satu, dua, tiga. Nah, ngapa diambil? Kumbek duit kamu. Jadilah buat beli mie kriuk. Pas ini digabungi samo duit aku jadi tigo setengah. Is, kau ni, Don. Ngejar kau. Ikhlas ke lao, aku lagi buntu. Bye bye. Oh iyo, Modon, jalan tu nyingok-nyingok. Ape? Musang!